Kamandi ndisengiqise ndibona lo mfana kuthiwa nguLove. Hayi ndimbambile sancokola nale ndoda. Nincokola ngantoni madoda ngepizza okanye nincokola ngantoni? Nge-brands. Like, Oh. basikhulisa ii-brands. Okay. Ndithi makayeke apha ziphuma. Make ndikuqala ezantsi ndikunews. No, this is too much. The truth Shit. is communicating. If it's not communicating, you're not. Yamani uphuma apha eNgcobo. The combos are communicating. Okay, Yes, okay, yeah, okay. no. Okay, I think khawubaxelele ngawe Love uba ungubani waphi wenza ntoni. Ndingumfundo Phama mna from eNgcobo apha eNgcobo. I'm a fashion designer currently doing a radio at Ngcobo FM. Okay. I also do modeling, but I'm kind of fat ngoku. Akwenzeki yabo. Madoda. And I'm also a photographer. I take pictures. Okay. La umbrella art mna yabo. So I'm an artist say yabo. So ndintwana lapha and zohlala ndilapha. Ikwanguwe luthungele ndilapha ngeke. Yeah, the t-shirt. Hey, turn around man. Shit. Hey. Lo mfana ikhona into ayifunayo apha kuwe njengale. Yeah, i-t-shirt nangondithenge ilapha. Okay. Yamazi ngumuntu othanda into ezikhanyayo. So mbethele i-t-shirt yakhe emile njengalena nje emhlophe. Okay, make sigqibelise ngalela kangoku. Yimake ubucelwa ngusisi othile uthi kakuzomthatha nje ipics ezithile kwakhe. Uzaba naked. Ndifuna ukwazi nje lonto uba niye nithini ke kuloo nto leyo. Yeah. We go professional, ne? Okay. But here's the thing. The pictures I don't